Piter cakuat pakhatnak bung 4 cang 1 in cang 19 tiang siarnak kan nei tlang pei. Khristian nundan. Khrih cu a taksa in harsatnak a tuar ruangah nannih khal amah ih thinlung neihmi bangtuk nei in nan thinlung khauhter uh. Ziangahtile taksa harsatnak a tuartu cu sualnak sungah a tel nawn lo a si. Curuangah atu ih thok ihsin leilung tlun nunnak caan nan neih sung hmuahhmuah minung duhnak si loin Pathian duhnak in lo uk seh. Pathian awih lo khawvel pawl ih tuah an duhmi thil kha tikcu tawkfang nan rak tuah ve zo. Nan nunnak cu zohmawi lo nunnak, taksa diriamnak, zuritnak, nunnuam in nupa sualnak, ei le in in puai tuah nomnak le fihnungza milem biaknak ah nan hmang zo. Atu ahcun Pathian awih lo khawvel pawl ih zianghman supnak nei loin an nunnak ah nan tel nawn lo tikah nan parah an khuaruah a har ih an lo sulh ciamco a si. Sikhalsehla annih cu minung le mithi thuṭhentu ding Pathian hmaiah an nundan an phuang aw leh ding. Curuangah a sisi mithi hnenah Thuthang ṭha phuan a si cu. Annih tla cu midang vek thotho in an nun lai ah thuṭhennak an rak tong zo. Cule an hnenih Thuthang ṭha phuan a sinak cu thlarau ih an nunnak ah Pathian a nun vekin nung ve dingah a si. Pathian hrangah hnaṭuan ṭha. Ziang hmuahhmuah hrangah a netnak tikcu caan a nai zet zo. Curuangah ṭha te ih thla nan cam theinak dingah suupawknak nei in thinlung fimvar tein um uh. Ziang hmuahhmuah hnakin pakhat le pakhat nan thinlung tak tein duhdaw uh. Ziangahtile duhdawtnak in sualnak tampi a khuh thei a si. Phunzai lo tein nan inn ah pakhat le pakhat tlungter aw uh. Pathian laksawng dangdang kengtu ṭha nan si bangtukin a hnen ihsin nan ngahmi laksawng cu midang ṭhatnak hrangah hmang fingfing uh. Jesuh Khrih thawngin ziang hmuahhmuah ah Pathian in thangṭhatnak a ngahnak dingah thusimtu in Pathian thu cu amah ih hmurka suak vek rori in sim uh. Hnaṭuantu in Pathian hnen ihsin thazaang nan ngahmi thawn ṭuan uh. Sunlawinak le cahnak hmuahhmuah cu kumkhua in amah ih ta an si. Amen. Khristian tuar theinak. Ka duhdawtmi ka rual le uh, a harsa zet hniksaknak nan tuar ruangah hin mangbang in um hlah uh. Zohman in an ton dah lomi harsatnak kan parah a thleng ce tiin ruat hlah uh. Khrih ih tuarnak a hlawm awmi nan si ruangah nan lung awi sawn uh. Cutiin nan ti asile a sunlawinak a lang tikah nannih cu lungawinak in nan khat ding. Khrih thluntu nan si ruangah mi in an lo hmuhsuam a si ahcun nan lungawi uh. Ziangahtile Pathian Thlarau, Thlarau sunglawi nan parah a um tinak a si. Nanmah lakah pakhatkhat harsatnak nan tuar asile laithat, fifir, daan buartu a si ruangah le midang thuhla a tawkhroktu a si ruangih tuar lawngte si hram hlah seh. Khristian nan si ruangih nan tuar a si ahcun nan ningzak hlah uh. Khrih hmin a kengtu nan si ruangah Pathian hnenah nan lungawi sawn uh. Thuṭhen thawhnak caan a ra thleng zo ih Pathian ih innsang sungtel pawl in thuṭhennak an tong hmaisa ding. Cutiin kan parih thok hmaisa a si ahcun Pathian Thuthang ṭha a zum lotu pawl cu ziang vekin so an net leh ding? Ca Thianghlim sungih a um vekin miṭha hrang hmanah rundamnak ngah hi a ol lo. Cuti asile Pathian bia lo misual pawl cu ziang an cang leh ding? Curuangah Pathian tumtahnak bangtukin harsatnak a tuartu pawl cun thil ṭha an tuahnak ruangah Pathian hnenah an ziangzongza hlan aw ṭheh hai seh. Pathian cu anmah siamtu a si ih a thukam a pelh dah lo. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian thar in thluasuah in pek sawn hram seh. Amen.